Cas lawm, hnub no koj mus dab tsi lawm na? Kuv nrhiav tsis tau koj nrog peb mus ntoo qaij li. Hnub no kuv coj tus mus ntaus lawv ib tug Hmoob Xi Mis ib tug qaij ej mas yog kuv tus mas ntaus zoo tsis zoo, ntaus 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 xa lawv tus ntsej muag tawg tag qhov muag piv tag, kaum yam tag. Yog koj nrog kuv mus thiab mas ntshe koj qw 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 muaj qab tag li. Kuv tus xa lawv tus tawm plaws li ib kaum yim nas this xwb. Kuv tau nyiaj ntau kawg tiag, yog koj nrog kuv mus ntshe koj siab tawv tshaj, koj tseem tau nyiaj ntau tshaj kuv thiab ne. Poj niam hnub los txog ntshe nyiaj wb coj mus ua kev zoo siab rau poj niam mas tsis txhawj li na. Hnub ntawd mas ntshe wb muab nyiaj rau poj niam coj mus siv ywj siab, poj niam ntshe yuav zoo siab rau wb heev. Hais txog qhov nws yuav chim rau wb, tsis pub wb mus tham hluas nkauj thiab mus haus npias thiab ua si mas tsis muaj li na. Koj mus dab tsi lawm no? Koj tsis tuaj nrog kuv mus thiab? Tsov, yog tias koj tus noj mas twb zoo. Kuv hnov lawv hais tias koj niag mas ua tsis ua na, mas lawv tus muab ntaus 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 dej yuav poj ruam tag. Koj ntsej muag mas tsis xis tag, tshuav kawg tshuav kawg tshuav kawg qaib xwb. Lawv tias kom txhob khaws, lawv laib koj dej ib xwb na, es lawv tsis pub koj khaws, koj twb tsis tau luag txheem kiag. Qaib lawv tias kom txheem no, lawv txheem zam zaws lawm koj lam txheem. Koj niag qaib mas twb zoo ho nyob rau dej ib koj thiaj noj qhov nyiaj nyiaj ntawd. Yog kuv nrog koj mus ntshe kuv poob nyiaj ntau heev lawm. Koj tus qaib mas twb yog thev kawg lawm. Koj tus qaib tus li cas na? Ntaus li koj xwb koj tseem los dag rau kuv tias koj tus mas niag ntaus zoo heev, niag ntaus noj lawv tus qaib ej. Ua tsis txaj muag li lauj koj na. Leej twg niag hais li ntawd rau koj na Phas nws? Kuv tus ntaus zoo li zoo na, ntaus ntaus lawv tus xa ntsej muag tawg tag, qhov muag piv tag, kuv twb noj li ib kaum yim nas this na, peb kam ntaus peb lab li na. Es leej twg ho hais rau koj nws? Koj tsis nrog peb mus li, koj tsis ntseeg koj mus nug Aib me, wb tsis ntseeg, tsis tuav tes mus nug Aib me, kuv tus ntaus zoo li zoo na. Koj tseem hais li ko thiab, leej twg hais li ko na? Kuv tus no kuv tsis lam dag leej twg li, kuv tus qaib ntaus zoo li zoo na, tsis zoo li nej tej ntaus khib nyiab xwb na. Txawv luag tiag tiag. Kuv tsuas lam tso dag koj li ntawd xwb es koj ua heev no na. Lawv hais tias koj tus swb no ces kuv kuj hais tias swb no xwb. Yog li no wb sim tuav tes wb mus nug Aib seb yog li koj hais los yog li lawv hais rau kuv no. Yog tias yog li koj hais mas yog los kuv mas khuv xim hnub no kuv tsis nrog nej mus. Ho yog li lawv hais rau kuv ces twb zoo qhov hnub no kuv tsis nrog nej mus no, yog nrog nej mus ces ntshe kuv tseem poob nyiaj na. Aib, rog ne hais tias rog nej mus ntaus qaib tau tus mas ntaus zoo tas tas li, ntaus li cas xwb. Ua cas rog hais tias nej kam ntaus peb lab niam no, ntaus zoo tas tas li no, noj dej ib kaum yim nas this xwb no, ho ntaus li cas xwb ho tham qhia kuv paub seb. Txaus luag tiag tiag. Rog ne mas yog ntaus ob ntsis ob dej ib mas lawv tus muab ntaus tej huam xiam qha ua poj ruam tag. Lawv caum ua dej xwb peb tsis muaj tus kam txheem. Rog txheem ob khum rog thiaj laib ib nyuag qho nyiaj rov qab los mus rau dej ob no, rog tus ho ntaus lawv tus heev heev. Rog tus mas yog ntxim ntub tiag tiag, ntaus lawv tus xes tsis loo li, ntaus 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 lawv tus kaum yam cia li caum dej plaub xwb, twb tsis tau nyiaj na. Rog tseem hais rau koj tias rog tus yeej thiab no los, tsis txaj muag li, lam dag tshaj plaws li yog rog na. Muaj li ntawd thiab los? Tus rog no mas dag kuv dhau, kuv yuav los ntseeg rog tiag. Rog hais tias rog tus me ntaus zoo tas tas no, dej ib kaum yim nas this xwb ua rau kuv mas khuv xim tsis khuv xim li. Kuv khuv xim tias yog kuv tseem tsis tau nrog nej mus thiab ces kuv ces zaum no ces xyov yuav mus nrhiav nyiaj qhov twg los ua kev zoo siab rau poj niam hnub li no ntshe. Kuv tseem xav tias ntshe hnub ntawd ntshe kuv poj niam yuav chim heev, kuv tsis tau nyiaj los rau poj niam ntshe ib chim ntshe poj niam pw ua liaj tsib kuv dawj dawj tsis ntsib na. Qhov tiag tiag tseem yog caum xwb thiab. Rog tus nyuam qhuav laib qhov nyiaj nyiaj lawv laij xwb thiab yog. Rog mas lam hais dhau na. Rog tus ntaus zoo kawg thiab na, tiam sis rog niag ib nyuag tsis muaj tawm qhuav npaum lawv niag thiab, lawv niag npauv heev dhau lawm thiab. Lawv tus ces npauv ces xav maj muab ob sab ko taw los thaiv kiag rau tus, ntsia ntsoov ob sab ko taw rau kiag rau tus sab ko taw ces rog tus ntaus tsis rau. Yog tias lawv tus tsis npauv mas lawv tus tuag thiab, yog rog tus loo loo mas rog tus noj thiab. Tsis ua li cas, Lwm zaus peb mam tu rov qab mus ntaus dua tshiab. Es no txawm tias rog heev ntawd rau koj los koj txhob xav li cas. No tej zaum yuav rog lam dag kom koj mob siab tias yog koj tsis nrog peb mus koj thiaj tsis tau nyiaj los mus rau ua koj ua kev nyuaj siab rau koj tus niam tsev xwb no, txhob xav li cas yog, ua siab loj loj.